Pillugu toqqorsuitsinnit aallakaatilerparput Ulrik Rosingip 1991-imi aallakaatitassiaa Inuarullikkat Alliarutsit uumasullu eqqumiitsut. Aappariit Lydia aamma Ludvig Siegstad oqaluttuartippagut. Kalaallit qanga upperisapalaavi eqqartorneqartarput, kisianni tassa imaakkaluarpoq upperisaat. Imaappoq kristumiunngikkallaramik upperivillugit upperaat assigiinngitsorpassuit soorlu Alliarutsit allallu Inuarullikkat aammalu allarpassuit. Killormiuusimasut maannakkut Qasigiannguarmiut, tassa Lydia aamma Ludvig Siegstad, tamakkuninnga aamma tusaamasaqarput. Ima Lydia, siulliulluni aallartittuugut. Suu, tusaamasaqarpunga. Tassa aanagigaluarput Kaalat oqaluasaartarami. Tassagooq taamanikkut qaannat aallaraangata aammalu maqittulluunniit aallaraangata sikkullaaraangat. Nasikkaangamikkit soorunami taamanikkut inunnguit kisitassaagamik piniartullu aamma qassiussiin nalunnginnamikkit. Tassagooq sinneqaraangata nuannaarluinnartarput. Taamanikkut ussataat malillugit maannagooq oqartarput arsinialeqaagut. Tassa pisaarnialeqaagut. Tassa upperisarisimagamikkit. Tassa aanagigaluara oqaluasaartarpoq. Tassagooq taamani nasillutik, qinngullutik, ilaanni pilissuaat piniartut sinnillit. Ilaannigooq uniartorsuit qaqqarsuup tamaasa saqqaatigut uniartorsuit ilummut aallarpata. Naalakkaluarunik, pigaluarunik, tarriallakkunik tammassapput. Nuanngilerpata alakkartaraluarunik peqassanngillat. Maqittut uniartut ilaanni. Tassa Alliarutsinut patsittarpaat. Taava Ludvig, tulliupputit. Tassa aanagigaluara tassa taamani oqaluasaartarpoq. Immaqa tassa tupigisarlugit nammineq isigalugit. Tassa Qaqqarsummi aajuna ammukajaajussannguaq ungasinnginnami killiit qeqertaannaq angisuujunnginnami. Tassa ilummukaraangat tammartarsimagamikkit. Taava tassa taamaallutik nuanngilerpata arpaliullugit takusaraluarutta taava. Taamannallugit ersaatit maqittuuniartut. Sumillugu sumi malunnartunnguamik arlaannaanngilluunniit. Tassagooq arlaleriarlugit nammineq isiminik isigisarpaat. Tassa aanagigaluara tassa ilumoorluni taamanna oqaluasaartarpoq. Tassa aamma tassani naalagiartarsimagami soorunami immaqa tiguinnangaasami illuinnarmilu naalagiartarsimagami soorunami ukua inuttoorsuunnginnamik tamakkiusarlugit naalagiaraangamik silaataani paluttarsimagami isertullu naalagialersullu silaataani oqaluttuartarsimagami. Meerartaat uinnunnu allaat tusaasarpaat nammineq. Taakku kristusiliarsuit tusarnaarniarsineq qianasi. Aneqinapput. Tassagooq tusarnaaruni, tusarnaaruni. Tassagooq nalusimanngilaat tusarnaartuaramik soraalersut. Soraalerput atipallanniarta. Tassagooq qimaguppallassapput. Ilaa massakkuugut immaqa kuersigisarsimagaat. Nammineq tassa tusarnaaqataasarsimalluni. Illerni taamanikkut 1800-kkut tassa ingerlanerani. Aana 1861-imi inuusimagami. Kaalat taamaattumik uiniarsimaguni naunanngilaq. Tassa tamakkua 1800-kkunni inuusut ila pissutsillu malinnaalluarfigisimagaat. Tassami taamanikkut Aalavik inuunerata nalaani kristumiunngoreeraluarput. Tassami taanna alianarujorujussuaq 1700-kkunni tassa kristumiussuseq ingerlalerarput Kalaallit Nunaanni. Taavalu tamakkua immaqa tiguinnangaasannik ajoqerarlutik taamaallaat inukittut atuaasuinnannguanik ilaqarlutik. Taamanikkut tassa atuakkat tamakku kutattut massakkut allattaasitaa atorlugu naqitaasut. Tassa tamakku assipajui, aap. Assipajui. Qanormi taava massakkut tamakku atuffaqattut tamakkuninnga nalunngitsigissagaluarpaat. Taamanna allattaasut taama qanitsigisut allanneri. Tassa ilaatigut soorlu sivitsuusersornagit allanneqarami. Tamakkuuvugut tassa eriagisassaraluagut tassa tammaartinnarnikuuagut. Taakkuinnaanavianngillat alliarutinnut tunngasut. Tassa aamma una illormak Kilaala atia. Kilaala. Immaqa tassami aamma allaat piutissaminni aamma taamanikkut arnat imaannaanngitsuugamik aalisarnermut sualummik punngaatinik. Punngaatit atortaramik. Tassa taamaalluni Kilaala taanna punngariarsimasoq. Arnaq piniartoq taamanna oqaatigisarpaat. Punngariarluni aamma immaqa unnuukkaani taarsissukkaani. Tassunga tinuteqisaakkut. Tassani killiit kuitaatungani tinuteqisaamik taasaraat uliguttartut kittoqangajaasannut. Ingerlalersorlu. Tassuunaqquutilersorlu. Oqaluppaluttarsimasoq inoqaranilu. Illitigooq. Illitigooq. Tassa imminut inoqattaallutik. Kiisa angerlartorsuanngorput illitigooq. Tassa taamanikkut tassa upperisarialluinnarsimavaat taamaalioraangata. Aamma taanna oqaluttuarisarpaat tiakkut tiagaluakkumi immaqa ningiuata erneragooq affarlequtaata immaqa affarlequtaani saqqaani immaqa. Suu. Tassa tassunga immaqa kalittorsuullugit tarrimmat. Takuniaraluarsimagaat qajaalu makitalluni, paavalu sippakuulluni panerluni, iluttaalu peqarani. Kalittarsualu immaqa atalluni. Tassa taamaakkami upperisarsimavaat alliarutseqarnera. Tassa uanga tassa tusaamasakka. Naamik allami iluamik tusaamasaqanngilanga. Immaqa Ludvig taanna ilassaqartippaa. Tamakkua nalikannitsinni pisimasut soorlu uagut siulittauagut angumaqalluakkatta. Tassa naliminni pisimasut tamakku. Eqqartortarpaat tassa taamatorluinnaq ila nalunartumik ajunaarnerit. Soorlu una kinngusimaguni soorlu arlaannilluunniit pasinartumik. Kisianni tassa taanna soorunami qajaa panersuaq qajatalu paava sippakuulluni. Sipisimalluni. Kalitarsuatalluni tassa ingerlarusaartoq taannaana ajunaarfiani oqaatigisarpaat tassa illuni tarriallattarami uagut illutta takigatungaaniikkami taanna avannarlequtaat taasagaq. Ikkarlussualuga tunoqquttaasami tunua itisuuq itilaartoq. Tassami pujortulaaqalilluni tunoqquneqarsinnaasoq kisianni ikkarlussuaq morsuttarlugu inuisartuuvoq. Tassuunaqquulluni tassa nuinngilpallaaleqimmat alakkarterlugu qajaanna. Tassa taamaalillugu nassaarisimagamikku. Tassa aamma tassami. Ilai pasinarsimaqigami tamakku soorlu pisartut. Nalikannitsinni uagut. Sioqqutsiaannarluta. Arlaannik tamakkuninnga oqaluasaartoqartaraluarpoq. Aamma piniartut ilaata oqaluttuukkanga tikisartorlutik arlaliut. Qajaq siulerisimagamikku arlaliutit tikisartorsimagamik. Siuleqarlutik ataatsimik. Qeqertamut karratugitsigut qassipaatigut ilummukaarlutik. Siunermini taanna tarrimmat nuinngilermat taanna qajaq siunerminniit nalusimanngikkunikkunngu angupallallugu paasisassaraluarpoq. Tassunga tassami Qeqertarannguamut tarrinnissaa tarrinnginnerani. Sunaaffa tassa aajuna tassa nuanngimmat ajunaarsimaasugalugu jarrassimagaluaramikku tassalu naamerluinnaq. Suminngaanniilluunniit malussarfiginagit. Tikillutik apersuigaluaruit unnukkut tamarmik tikissimapput. Taakkua. Tassa taanna oqaluasaarpoq uagut taanna Nikolaiugaluaq taanna Schmidti. Kermia Schmidti ilaat. Tassani tupigalugu. Taamatut ila taanna tammagartik, siuleritsiaannagartik. Qeqertarannguamut tarrimmat tassa naninngitsuusimavat tassa angumerinagu sunnguamilluunniit malunnartorsinnatik. Soorlu tamakkua nuannarisaraat aamma uppernaanut ilanngutsiallattarsimavoq. Soorunami imaakkami ila pinngortitarpassuit uagut nalusagut suulluunniit imaattortariaqartut. Taanna aamma nunallu ataaniittut allaat. Uanga taanna aamma alliarut taaneqarnerani taleqqutsittariga eqqarsaatigileraangakku. Nunallu ataaniittut allaat. Suussappat alliarutsit. Soorlu alliarutsinik eqqaasassasut qularnanngilaq qaffakaassapput. Allanik peqassagusi, tusaamasaqassagusi, kisianni aatsaannguaq eqqaasarsi taanna arnaq piniartoq immaqa aamma oqaluttuassartaqarpoq. Taanna Kilaala oqaluasarisarpaat soorlu piniartuusimasoq. Tassa ukiumut nittarneqarsimasoq puisini. Angulluni. Qajartortarluni. Naagga, sikukkut immaqa aallaasanik, sikukkut aallaasanik. Tivaraarsimagaluarunigu tassa ila nersunnaarsisussaagaluarluni nittarneraaginnarsimagami. Taanna Kilaala. Kilaala. Tassa piniartuusimagami. Taanna qangami taava inuusimava Lucia? Arnaq taanna. Ilissi angumerinngilisiuk? Suu, uanga angumerinngilarput. Tassa uuma illorma Kilaala ateraa. Kilaalami uanga nukarliugama. Nukarliulaarama. Taanna aamma imaat eqqaaleriga uuma Nikolai taamagu. Tassa qanissusia. Aamma taamaattumik ila oqaluttuukkamitigut. Nuliani peqqissaartoq Inngili. Aasakkut saarullileqisorsuit. Tassami saarullilerileraangami ila inutuannguit. Tassa taqajarteriviup eqqaaniittarami. Tassa saarullileqisorsuit kisimiilluni tasaana ila atuarunnaarneq ajortoq taanna Nikolaiugaluaq inuk. Pittortunngornikuugami asi piniartorsuaq tikissimaleraangami anissavisasuni illunnguamineertartoq. Taamaattumik oqaluttuutilerpaatigut pulaartoqarsimalluni. Isorunnaarneq ajoratsigu. Arnani marlunni oqarunarpoq ila oqarpoq. Meerannguillu simaqarpunga ataaseq. Immaqa. Tassa meerannguup aappaatami immaqa. Pinnguanguit ila nikitissimanagit takutissorpaat. Amminnarninnguaq atorput taakkua pulaartui killormiuunngitsut. Natermiipput ila aqerluusaq imassakoq. Sunalu piortaallu. Pinnguarisimagaat tassa meeqqat tupiginermi nikitissimannginnami. Aamma taakku suusimagaluarneq. Aamma Ludvig ilassuteqartippaa. Oqaluasaarniarlutik tassa ilaqutarigatsigit kiserliortartullu nalunnginnatsigit oqarfigisimagamikku. Nalligalu pularusuttaraluartut ilami inuiaat aqqutigimmasi. Tassa asikkaamukaraat tamaani kingulliusunga, avannaatungaarliusunga tassuuna saniatigoortaratta. Tamakku ajoqutigalugit pulaarneq ajoratsigit kiisami iluatsitsilluta pulaarpatsigit. Taamaalilluni tassa pulaartoqarsimagami. Tassaakkua ilaa takutissorput tassa tamakkua pinnguarisimasut taakku meeqqat. Tassa tassani aatsaat qujarullugit oqaluasaaruttuarlutik tassa aggertuarpaluk aneriarta. Meeqqat tiguarlugit anisimagami. Anisimatsiaannartut qimaguttullu ukkoeruttorlugit. Eqqaatigut sunaaffa isinnguassanngitsoq alla. Sunaaffa aalisakkeramik ingerlasoq. Saneqqussimagami. Taanna aamma ukkorussutigaa. Oqaluasaarniarlutik oqaruttortut. Arnat marluunerarpaat kisianni arnannaanerarpaat taakku. Qanittuoq qanittuumi. Tassa ingiliugaluaq. Tassami suli ima killiinoqarallarmata peqqissarnerata nalaani. Nuummiittoq, Nuummi peqqissarnerata nalaani. Taanna oqaluttuaraa. Qanoq oqaluttuarneq ajorpaat tamakkua eqqumiitsut inuit pulaartorisartakkatik qanoq isikkoqarnersut? Amerluinnaq eqqaanngilai. Tassa immaqa ukua arnat marluk isigisani qanoq ittuunaalluni eqqaasaqanngilanik. Kisianni tassa amiinnarnik atorneqarpat. Tassa taanna kisianni eqqaavaa. Qeaqanngitsunik oqaatigisarmatigit qeaq. Uanga tassa kissimaalliarutsimik takunikuuvunga Danmarkimi. Tassa. Taavaluta illoqarfimmi ingerlaarluta issiavimmi issialluta. Taanna Aasiammi illukaartunga ilagalugu. Akinnguatsinnut periallaramik asulu arnaq aamma kalaalerpaluusalluni. Qingaqanngivittoq sorlunnguit kisimi ammasut. Tassa aappara taamanikkut oqarfiginikuuara aamma tassa alliarutsimik takkua aajungaalliarusoq. Nunasineq. Danmarkimut. Asulu qallunaattoqarlu. Soorunalimi qallunaajugami. Kisianni tassa ajornaqaaq kiinaa qingaqarani silillunilu. Asulu arnaq kajaarsuulluni. Oqartartunga tassa uanga alliarusoq taamaalillunga takunikuuara. Danmarkimi. Juulanimi. Qingaqanngivittoq. Aamma kalaallit qanga upperisaasit ilagai innersuit. Innersuarnik taasartagai. Tamakkuninnga ilissi tusaamasaqanngilatit tasamani? Tassa taakkua innersuit uagut tassa alliarutitut naatsorsuuttarpugut. Innersuit tassa alliarutsit. Innersuit allaasimajunnagu tassa alliarutsit. Tassa taamaattumik ilaasa taggisat sumiorpalussutsimik tamakku tassa ima taggisaagunarami. Allanimmi tamakkuninnga upperisanut imaluunniit upperisapalaanut tunngasunik alliarusiusariaqanngillat allalluunniit. Tusaamasaqanngilassi, Lucia? Naamik, uanga tusaamasaqanngilanga. Massakkut aamma imaat eqqaamanerluttunngorama puiorakkit tamakkua. Lucia Vilhelmsen. Tassa tamakkua soorunami upperisapalaalluagut inortoratsigit. Uppertut akornanniinnikuugatta peroriartornitsinni. Tassami kristumiusussat taamanikkut siaruaruttulernerata nalaani allagalugu naalagianngikkaangatta ajortuliarsuartut isigisarallaratsigu. Taamanikkut tamakku angumerigatsigit nalitsinni. Massakkut inngikkallarmata. Inuuneq allaalluinnarallarmat. Makkuninnga upperisamut tunngaanngikkaluartunik imaluunniit upperisapalaanut tunngaanngikkaluartunik eqqumiitsunik takuneqartartunik immaqa oqaluttuassaqassagaluarpusi aamma. Soorlu uumasunik imaluunniit allanik. Aap, uumasunilluunniit imaluunniit allanik. Taanna aningaluarmi eqqartortagara uanga eqqaatsiassuara taakku tassani aasinaat taqqavannga angalaarlutik. Ima kujataanut. Kujataata tungaaniillutik. Periarami aallaarsimagami ullaakkut pikeriarlutik. Tassa naatsorsuutigisarpaa tassanngaanniit immaqa kilometer missaannaanut ullut tamaat aallaarnertik. Qilalukkatut angitigisut qulaavaammatik. Angutitaasoqajartaasut eqqortaraluarlugit eqqorsinnaanagu. Immaqa aasaritit pilertut umiannut marluk qulaavaavai. Tassa taanna eqqartortarpaa. Umiannut marluk qulaavaallugit ullut tamaat tassa qulaateqattaarpaa sukkanermullu angutitaasut eqqortaraluarlugit eqqunngitsoorlugit. Tassa unnummut ajunarimmat tassa tassunga Qeqertannguamut naallaarfimminni immaqa kilometerit missaannangajaasaanut tassa tammaaginnarlugu. Utiinnajuissuaq taama qanitsigisumik. Qanoq isikkoqarpa qilalukkatut isikkut imaluunniit allatungajak? Aanigaluarmi eqqaasarpaa qilalukkatorluinnaq isikkoqartoq. Suluinioqanngilaq kisianni tassa umiaq marluk qulaattarsimagunigit ila tinginertuusimavallaaqaaq. Qaqortoq. Oqanngilaq qaqortuusoq kisianni tassa qilalukkamik assersuuppaa. Qilaluaq. Qilalukkatunni isikkoqarpoq. Aamma tamakkununnga upperisanut ilaapput. Tassami upperisaanngikkaluarpoq kisianni takuniarneqartartut uumasorujunnik taaneqartartut. Oqaluttuarpassuaqarpoq tamakkuninnga. Aamma tasamani peqassaajunnaarsivoq. Tassa taanna Nikolajsip oqaluttuarisaa Joona imarmiorsuingajallarma. Tassa taanna tusartarparput. Uunga aamma eqqumiitsunik takusaraluarpugut. Kisianni soorunami suussusersanik ajukkatsinni. Ataatsimik Imerisumik kuatinnguani nunatta saqqaani qilalukkamik malersorluta avataq taanna avatarujussuaq iloqqunnerissoq aappalujaaq saneqqukkatsigu Kitsissuarsumiut avataarsimasut ippassaq aamma tusaratsigit. Avatartalereerlugu tammaasimagaat tassa avataarsiutigalugu. Tassa soqutiginngilarput uteriarutta tikinniarlugu. Saneqqupparput aajuna ungasinngitsuaraallugu sunaaffa ernerlugu tikisiinnagassarput. Tammariaratsigit uterfigalugu ornikkatsigu. Qanittunnguanngorlugu. Aamma taanna juulli eqqaatsiarunaarpaa aallakaatitaq. Tassa. Tassalimi aamma aalagami tappikanngaassaaq anorsaalaarluni. Aalalluni. Tassa qiteqqorluni allaat millilluni morsungajakkuni aalarnani. Nissimi piareersaavugut. Nissitsinnut allaat piareersaarlugit. Tassami alertaatigut nississamaarlugu una qilalukkami nalunngitsumik kittuttumik oqimaalaartumik imaattoq kittuppallaanngitsumik kisianni. Kisianni una avataagigami nalunngitsumik ila nalunngitsumik imaattoq nassatalik. Qanoruna pilersoq. Tassa taamanna nuikuttoorsinnarluni nungujartaaq morsuup. Tassalu qanittunnguit metererpaalunnguit kisingeruttullu. Immaqa niperput immaqa qajaqqumini erruis. Talunngikkutsigit aallaakuttuugassarput. Taanna. Aallaasassarput. Kisianni aamma una avataatumi iluseqarluinnarami. Iloqqunnerissoq aappalujaannguanngorluni aasiit avataq iloqqunnerissoq taamaattarami. Piniartut avataat iloqquttuakkit. Tassa iloqqunnerissoq nassuialaarsinnaaviuk qanorpiaq isumaqarnersoq? Tassa ukkuna pullaffiatigut, ila simiatigut, tassa orsumik kuerartarpaat, orsumik siatamik imaluunniit ila taamaalillugu tassa avataq aalattuartarpaat tassani kaavitillugu taanna taamaaleraamik tamaat uluusarlugu iloqquttarpaat taamaalillugu avataq. Taamaaleraamik qitumaannguanngorluni tassa panertarpoq. Ila panivilluni panerneq ajorpoq aappalujaanngortarpoq. Tassa iva kiluilu tamarmi ussissillutik. Ila isumannaalluinnartumik taamatut iloqqunnerisumik taasarpagut. Soorlu aappaluiannguartaq ameq soorlu ileqqunnersoq taamaattaq aappaluiannguartoq. Taanna immaqa avataarsualiuna aqajaarsuani ileqqunnersuusaartikka. Ilami avatatut angitigigami. Avatatut kisianni mikisuunngitsut avatatut angilaartorsuaq. Kisianni tassa missaarluinnarlugu avataq angisooq. Timitaanimi sumilluunniit takusaqanngilaq. Naamerluinnaq timitaanimi sumilluunniit takusaqanngilaq. Tassa taanna kisiat. Taamaalilluta tassa avataarsiutigaarput aamma. Aappassaani. Lucia, illimmi naggataaruteqarsinnaavutit immaqa arlaanni? Tassa uanga namminerpiaq takugaluarpunga soorlu uumasumi eqqumiitsumi. Kisianni tassa Manermiuni saarullerniartartorsuugallaratta uku nukkakka tassami mikisuullutik suli kisianni tassami puiuullereerlutik. Taassuma Manermiut tasinngortaani uumasumi takusimapput. Tassaakua immaqa tati sinaatinngorsimagamik. Kisianni immaqa qapuppalummi tusaalerami aamma qiviarsimagamik. Suunerporooq qillertorsuup upakkaatik. Immaqagu tarrai. Tassa takullugulu tatamissimasukassaagami tassa qiallutik tatamissimapput. Tassalu taanna immaqa uumasorujussuarmi tassa morsulluni. Kisianni morsunnera immaqa takusimanngilaat tataminnermut. Tassa taanna eqqumiitsorsiarisimavaa tassa ima Manermiut tasinngortaani. Tassa uanga taanna kisiat taanna oqaluttuarisara eqqumiitsumik takusartik apikaakku Maalianngullu. Sunaanerpoq. Paasisimanngilaq. Taanna Manermiut tasinngortaat angisuujugami. Angittalaajuvoq. Manermiut tasinngortaat. Angittalaarsuuvoq. Aamma tinuguttartoqarami. Kuliguttartoqarluni paatungimigut. Nerukitsunnguami. Kisianni tassa tinugukkaangami naloraalaannginnarluniluunniit naluarpiaraniluunniit ikaartariaalluni. Tassa taanna. Uanga puiutuallaanngikkuma aanama tamakkua qanga aavartarlutillu tatsini takusartakkatik eqqartortara tusartaraluarpara. Ataatsimik kisianni eqqartortarpaa immaqa taqqavaniaasiit immaqa Taserani nataarniarlutik. Ullukkut ulloq tamaat silamukarusaartoq. Nipisaq. Arlaannginnamigut nipisaq. Soorlu ikkarlungaatsiarsuaq. Silamukarusaartoq ulloq tamaat. Ilamigut tassamigut taakkua nipisaat nalunngilatit makkua sinerluta saasassuit. Tassagu taamatorluinnaq isikkoqarami. Immaqagu kialaartorsuaq silammut sarfaatserusaartoq. Ilagu angigunassusia nipisaaguni. Tassamigut assigigamigit nipisaat tamakku ima unnguusarsuit. Qalutaasarneq qaliparuasassui. Aallakaatereerparput Ulrik Rosingip 1991-imi aallakaatitassiaa Inuarullikkat alliarutsit uumasullu eqqumiitsut. Oqaluttuartinneqarput aappariit Lydia aamma Ludvig Siegstad.